apa ndakumbukira. Yes. Tikamamaliza service inoyi miyanu sikaso chimodzimodzi. Nenani ameni. Amen. Chifukwa mukamuziwa kuti mzimu woyera ndani, chikhristu chanu chimakhala chophweka. Yes. Yes. Ndifaka Yesu Kristo anawuza ophunzira ake kunena kuti musachoke mu Yerusalemu mpaka na muzazazidwe ni mphamvu ya mzimu woyera. Yes. Mukawerenga having Luka chapter 24, ophunzira ake akafuna kuti apite akambe kulalikira. Akambe kupita kulalikira. Yesu Kristo anawuza kuti ayi musayambe kale kupita kale. Mudikire. Ndakuti mzimu woyera amene ndani? Kuti timudziwe kuti mzimu woyera ndani, tipite pa Yohane chapter, muzinthandizira ku mavesi pang'ono pokha. Yohane chapter 14 verse 26. Tapeze? Yes, tatuwerengere. Muntu akaza kwa ine usada atate wake ndi amake. 14:26. Oh. 14:26. Ndipo uzakhala odala chifukwa iyo alibe chakubwezera iwe mpoto, pakuti izabwezedwa mpoto pakuuka kwa olungama. 15. Ndipo pamene wina wa iwo akusiyama pachakudya pamodzi ndi iye anamva izi, anati kwa iye, wodala iye amene adzadya mkate mu ufumu wa Mulungu. Ndi 14. Yes. See, starting from verse 14. John chapter 14 verse 26. It is well. 26. Yes. Koma Nkhosweyo mzimu woyera amene Atate adzamtuma m'dzina langa, iyeyu adzaphunzitsa inu zonse nadzakumbutsa inu zinthu zonse zimene ndinanena kwa inu. Amen. Amen. Ndakuti Nkhosweyo amene Atate azamutuma m'dzina langa, akuti iyeyu adzaphunzitsa inu zinthu zonse. Nde tikawerenga lachizungu lachichewa choncho pena pake makhoza osamveka bwino, koma izungu mene kuti akuti the Holy Spirit whom the Father shall send in my name, he mawu amene ndikufuna iwe pokayi ndi he ndiye kuti ndi iye. Tikamakamba zokuzana ndi he sitimakamaka kuzana mbalame kapena moto. Anthu mzimu woyera amamudziwa ngati moto, anthu ena amamudziwa mzimu woyera ngati mazi. Mzimu woyera moto onyekesa, mzimu woyera moto onyekesa. Mzimu woyera ndioposera moto, mzimu woyera ndioposera nkhunda. Anthu amaganiza ngati mzimu woyera ni nkhunda, mzimu woyera ni munthu. Koma ngakhale samaoneka kuti anozoti alibe thupi lake. Chifukwa Yesu Khristu anati ndizamtumiza Nkhoswe mzimu woyera, iye he. Inakhala ni mbalame sanakana kuti ndi he, anakana kuti it. Yes. Okay. Yes. Mukundisatira? Amen. Mukundisatira? Mukangoziwa izizi moyo wanu usintha. Yes. Ndiye chifukwa kuti mzimu woyera ali ndi umunthu kutanthauza kuti titha kuyankhula naye. Mzimu woyera amatha kuyankhula. Okay, kuti ndipange verify point imene ndipite ku Machitidwe Atumwi chapter 13 verse 2. Machitidwe Atumwi chapter 13 verse 2. Kuti muonedi kuti ndikukamba zinthu zolondola. Amen. Amen. Verse 22. Machitidwe Atumwi chapter 13 verse 2. Ndipo kutumikira Ambuye Yehova ndi kusala chakudya, mzimu woyera anati. Mzimu woyera anati. Kutanthauza mzimu woyera anatani? Anayankhula. Mundipatulire ine Barnabasi Mm. ndi Saulo ku ntchito Imene. ndinawayitanira. Amen. Amen. Ngona mwamba kuona kuti mzimu woyera jadi ali ndi umunthu ina wake. Yeah. Ndifake ifeyo ngati Akhristu ndi advantage pene ndi mzimu woyera. Yes. Amen. Amen. Chifukwa mzimu woyera anabwera kuziwa pansi pano ife sanabwere. Kutanthauza kuti akuziwa step inonse ya moyo tumene tikuyendamo.
pali nthawi zina nyengo zina tikamadusamo osamadandaula kwambiri, osamalira kwambiri, chifukwa muli ndi Mzimu Woyera mkati mwanu amene atha kukuwululirani zinsinsi. Mwasanzo wena mu nyengo iyi wena kuti sikuziwa kuti ungatani, gwada pasi mfunso kuti kodi Mzimu Woyera ndi ngatani. Pamene tati Paulo ndi anthu ena akupemphera akuti Mzimu Woyera anati. Amen. Mzimu Woyera amatithandiza, ndipo anabwera paziko pasi kuti adzatithandize ifeyo. Ntchito yake ya Mzimu Woyera kuteko ndi assignment yake ndikuonetsa kuti iniyo mukuyenda moyo umene Mulungu anakukonzerani tumu, mukunjoya zimene Mulungu anakukonzerani kuti munjoye. Nderazo kuti Mzimu Woyera ni munthu ali ndi umunthu ndi mputi that way, kufanana kuti munthu mwina mwake tikhoza, koma Mzimu Woyera ali ndi umunthu, amatha kuyankhula. Paul anakuti ati musankwise Mzimu Woyera, nonso Mzimu Woyera amatha kugwira, ali ndi ma feeling, nonso Mzimu Woyera akhoza kusangalala. Mwaona? Kulando zoti Mzimu Woyera akhoza kuyankhula ni mungayankhula naye. Mukawerenga buku la James, pepo ningoyankhula verse imene likhoza usayidusa. James chapter 3. James chapter 4 verse 5. Amene akuti kodi malemba amangonena chabe kuti mzimu amene Mulungu anamika mwa inu akuti ndi wa jealous. So the Holy Spirit ndi mzimu wa jealous. Mukuona ka munthu tukakuonekera ati mmene. Ndekodi iyeyu anabwera ku Satani. Zimene amatithandiza nziti zimene malemba anazilembamo. Tipite ku Machitidwe atumwi. Ndingofotoza zinthu ziwiri zokha chifukwa cha nthawi. Machitidwe atumwi chapter 8 verse 26. Oh Father, we thank you for your grace. Muzuri ambuye ni makukondani. Makonda de. Chapter 8 verse 26. Machitidwe atumwi chapter 8 verse 26. Koma mngelo wa Ambuye analankhula ndi Filipo nanena, nyamuka nupite mbali ya kumwera. Okay, sorry. Romans chapter 8 verse 26. Aroma chapter 8 verse Ndipo mumwemonso athandiza kufoka watu. imangasogolera akuti momwemonso Mzimu Woyera amathandiza kutani kana zoepa nthawi yake munthu tokha ufoka ukhoza khala prayer wali yoti mapemphera kwambiri koma pali nthawi yake ukhoza kufoka. Ndakuti pa Mzimu Woyera amathandiza kufoka utapitiriza na munthu wa Mulungu. Pakuti chimene tizipempha monga yenera sitiziwa. Koma Mzimu mwini atipempherera ndi zobula zosatheka kuneneka. Ndakuti kuti pali nthawi ina ukhoza khala kuti pali zinthu zakuchulukira sozoti kodi ndipemphera bwanji, kodi nditchula kuti chani, kodi ndigwade bwanji. Kugwada pemphero langa likumveka ngati sili kufika iyani, kugona zonse palibe chimene chikuoneka ngati kutheka. Mwina ndipemphere chotero sizikutheka ya, kodi ndingapemphere kuti chani, ndipemphere kuti bwanji kuti Ambuye andimve. Ndakunoti akuti ikafika nyengo ngati imene chayi akuti Mzimu Woyera amabwera ndikuzakuthandiza, akuti ndikupemphera zobula pa nthawi zina zake prayer point ukhoza kuona kuti mawu onse kutheratu munthu umangolira ukanika kuti uyankhule mawu peo Mzimu Woyera amakhala kuthandiza kupemphera. Fapa nyimbo ina yake ndinkamvera ndili wang'ono akamadenga ukapemphera mama amene akuti imafika nthawi yowawisa imene amayisa ngayime nawe koma umuuza Mzimu Woyera akuthandiza kupemphera. Umuuza Mzimu Woyera akuthandiza kupemphera. Nena mundithandize kupemphera. Mundithandize kupemphera. Imafika nthawi yowawisa yomwe aneba sangayime nawe koma umuuza Mzimu Woyera. Ndiye Mzimu Woyera amathandiza kupemphera. Nyengo zonse palibe munthu wina amene angayime nafe
palibe onese mwina atikhoza kutithandiza pa nthawi imeneyoyo koma kuti ukamuuza mzimu woyera amakuthandiza kupemphera. Ndiye pesi akuti timafika nthawi ina yona kuti pali zinthu zina zoti sungakwanise kuti upemphera kuti chani sukuziwa kuti unena kuti chani iyayi akuti koma mzimu woyera amatithandiza ndi zobula. Haleluya. Mutikapitiriza vesi yodanikedioni verse ningolumpha 27 pite 28 akuti nokapemphera choncho akuti ndipo ife tikuziwa mzimu woyera udzana akakuthandiza akuti ndipo ife tikuziwa kuti zinthu zonse zimathandizana kutichitira ubwino amene timakonda Mulungu. Amen. Mzimu woyera akakuthandiza kupemphera choncho chilichonse chimakhala chiyamba kuchitira ubwino. Akuti sizoti ngapemphera kuti chani koma noti kapemphera mzimu woyera udzana akatithandiza zinthu zonse zimatichitira ubwino. Haleluya. Akuti zimatichitira ubwino atiwo ife amene timakonda Mulungu. Kunazoti ukangopemphera choncho ukamasuka penepo woyera kuziwiratu. Amen. Ukangkhwala choncho ungodabwa kuti wayamba kulira choyankhula sukuchiziwa wayamba kulira choyankhula sukuzoti ndiyankhula kuti chani nyengo ikweneko ndi yayikulu kuposa ine ungosuka penepo umazoti basi apo pa zonse zateka. Ndiye mzimu woyera amathandiza kupemphera. Amen. Fakantazema bado kasiri ngatani singate. Ndifake Yesu Kristo anatumiza mzimu woyera. Papa mwanzo ma apostles ariamba kumazuzidwa mukawelenga pa Maitatu chapter 12 akuti James atadulidwa mutu kena kono anamugwira ndani anamugwira Petro atamugwira Petro ophunzira anasonkhana mozi kwamba kupemphera ati mzimu woyera unazaza pa onse amene ali penepo azeze chomwe inachita njani mosazika bwino Petro anatusidwa. Amen. Akuti sopana nyengo inaso ophunzira anapemphera Ambuye taona ndi kuzunzika tipaseni mphamvu kuti uthenga wanu wabwino ulalikidwe lonse akuti mzimu woyera anazaza pa iwo ndipo uthenga wabwino unalalikidwa ndi mphamvu. Rano zonse zimene mazona zija. Sikuti chifukwa kupemphera kwambiri. Sikuti chifukwa kusaya kudya kwambiri. Aiso ndi mzimu woyera. Fa Yesu Kristo anati zimene ndikupanga ineyozi ndi Atate amene ali mwa ine. Atate amene ali mwa iye ndi mzimu woyera. Ife ndi odala masiku ano tinandira chinthu chimene Moses sanalandire. Baba matozaona kuti akuti mzimu woyera umonkhala pa Danieli koma pano pa mzimu woyera kuti mzimu woyera uli mwa ife sopano. Tondo zini mwaona sanjanga ili ndikakhuza odwala chonchi mzimu woyera ndi amene akukhuza odwala. Akumva ndi ochepa. Mawu ndikayankhula chonchi kumva yankhula medu kuyankhula chonchi mzimu woyera ndi amene akuyankhula. Tanzania kana kuti lero makasitoma akubwera mzimu woyera ndi amene akuyankhula. Ndipo amene kuti kuchokera mkati mkati mwathu muzatuluka madzi amoyo. Kuteko mkati mwanu mazimo maso amoyo chimene amene akuyankhula njani ayankhula mzimu woyera. Sometimes mzimu woyera akonza pangida tazete aziota pena aziwindi. Swageni mausa makolo khulupirira osayerekeza kumunena mwana mujisiku. Chifukwa zomwe mwayankhula zimapezeka zikutani zikuchitika. Iwe opusa mwana mda makhala opusa. Iwe chihule mwana mda mazozika khala hule. Swage mwana akakwisa timamusoti iwe ndi munthu wabwino supenda upanga izizi. You are a good boy or you are a good girl. Chifukwa chonse imene mankhola chimene chitani chichitike. Ndiye tikunena kuti chani mzimu woyera amathandiza kupemphera. Ndiye mana kuti mzimu woyera anabwera kuzukula pansi kuno ife tisanabwereko. Chiliyonse chokhudzani moyo wathu akuchitani akuchiziwa mukawerenga pa Genesis chapter 1 kuti mzimu woyera anali pamwamba pa madzi. Dziko likulengedwa kumene. Tanzo njira imene iniyo mukuyenda kuyenda iye akuiziwa kale. Chofunika kungozipereka niyo moyo wanu kwa iye. Okay. Tuyamba chimene chachiwiri tibwerere pa verse yomwe ija Yohane chapter 14 verse 26 kuti nimalizire penepo. Tikhulupirira mudalisike. Amen. Mphunzira china yake chaso. Chapter 14 verse 26. Kumankosweyo. Mzimu woyera. Amene Atate azamtuma mu dzina langa. Iyeyo azaphunzitsa inu zonse nazakukumbutsa inu zinthu zonse zimene ndinena kwa inu. Amen. Tuyamba jana kuti amathandiza kuti kupemphera. Tiziyankhana amatiphunzitsa utani? Kupemphera. Amen. Amatiphuza utani? Kupemphera.
ndaba kuti koma Nkhosweyo Mzimu Woyera amene Atate azamtumiza m'dzina langa azakuphunzitsani zinthu zonse. Chachiwiri, Mzimu Woyera amatiphunzitsa zinthu zonse. Mzimu Woyera amatiphunzitsa chani? Zinthu zonse. Namva story ya I think it is Billy Graham, someone, yes, onoti samatha kuwerenga china chilichonse cha ku school. Ayapezoti atangobadwa mwaso pano kuzipereka kwa Mzimu Woyera, apezoti amba kuwerenga Bible ndikumalimvesesa. Zilipo te? Ndakuona Mzimu Woyera azaphunzitsa zinthu zonse. Sane kuti azaphunzitsa za ku school zokha. Sane kuti azaphunzitsa za Bible zokha. Akuti zinthu chani? Azaphunzitsa mmene mungakhalire kubanja lanu. Azaphunzitsa mmene mungapangire business yanu. Ndi pano pomwe ndonene ndimaphunzitsa ndi business seminar sinapita ku school ya business. Amen. Ndimasegula malemba ndimaphunzitsa anthu. Kumaoza kuti anthu songomalipira. Ndikumaphunzitsa how to run a business. I've never went to business. Njani zimene kuchitika? The Holy Spirit. Yes. Ena akala boza ndipanga interview kali ndimeja zungu ati. Ntankhula chizungu. Amfikira no. Amaoza mayanga. Mwana anu munampisa bwino. University yake ndi imene napita naye kuti mukanuzo nkankhula chizungu chote. Amen. Ndi ndani? Mzimu Woyera. Holy Spirit. Mpaka ndamene I was carried away by what you are saying. Mpaka ndipasa $10. I'm true. I can show you the photo here. Ndakasiniza kuti nikuzulu umwe. Oh yes. They say this guy, I'm so in love with this guy. This guy is amazing. The Holy Spirit. Muntu wako achiwa kuya $10. I'm the first one now. Hallelujah. So the Holy Spirit akuzaniphunzitsa zinthu zonse. Azaniphunzitsa mmene ndingayankhule ndi anthu. Azaniphunzitsa mmene ndingakhalire ndi anthu. Azaniphunzitsa mmene ndingapangire business. Azaniphunzitsa mmene ndingayenesere mabanja. Azaniphunzitsa chilichonse cha pa moyo wathu. Ndipake chimene chimafunika chani kumuza kuti Mzimu Woyera ndithandize ndiphunzitseni. Holy Spirit teach me. Chimene amafuna yeye ndi chimecho. Kungomuuza ndi pakamwa pano. Anthu ambiri chimene samampasira attention Mzimu Woyera chifukwa samaoneka. Ndipo kuti Mzimu Woyera samaoneka anthu ambiri samaziwa kuti alipo. Yes. Ndipako kazipereka kwa Mzimu Woyera. Moyo wako umasintha. Sumafanananso ndi anthu ena amene akupangira iyani. Ndipaka utumiki wife amene tina ompozi pamwe. Ndosindika chifukwa ndi Mzimu Woyera. Yes. Taonapo ife anthu akuyamba pompa ndikusiya kumapita. Yes. Koma wife wakhazika mpaka na zaka zingati pano. Chifukwa chani? Mzimu Woyera. Yes. Amen. Chifukwa ndikuziwa kumakhala nyengo zina zowawisa. Nyengo zina zimene sikubweza mbuyo koma amene angakuphunzitsa utumiki ni ndani? Mzimu Woyera. Yes. Taonapo anthu akupita ku seminary ku Bible school ndikuyamba ndikuzisiya. Amen. Amen. Taonapo anthu akuziyamba izi za Mulungu zikuziyamba ndikuzisiya. Yes. Ndimapeka isanzo cha ine kuti namba ndini zaka 16 kulaliki. Mpaka napano kani zaka 24 ndikulaliki. Ndiphunzitsa ndani? Mzimu Woyera. Yes. Munthu wathu akukhumudwitsa. Abusa ako akhoza kukhumudwitsa. Asogolera akhoza kukhumudwitsa. Iwenso ukufuna kuzisiya. Yes. Koma Mzimu Woyera wakati ukupanga kwambiri depend kwa Mzimu Woyera amakuthandiza. Kuti ayi si apatu palibepo vuto apa. Tangu apemphera abusa ako nawo soto pachani munthu akuphunzira. Yeah. Amatiphunzitsa Mzimu Woyera. Zinthu zonse osatiso zinthu zina iyayi. Koma zinthu chani? Zonse. Ambuye ndifuna kuti neyo ntalemera. Tandiphunzitseni kuti ndikapange bwanji. Ine nene mamufunsa Mzimu Woyera. Chilichonse ndimamufunsa. Fwa mabuku utha kuwawerenga tonama anthu awerenga zimabuku kumupezi kabe moyo usukusina. Amen. Amen. Ndiye chifukwa cha nthawi tilekezerepo koma ndakapitiriza. Amen. Yes. Amen. Ndifuna timirire tumthokoze Mulungu chifukwa cha Muhammad aphunzira.